Chuig mé go dtí seo le déine le Simon Hennessy agus beidir go mbeadh ólas ag déine ar Simon Hennessy ó TikTok den is sé cúpla charachtar goranar agus duine den na charachtar ná Rémi is charachtar Rémi Poisson du Pantantan agus a láin charachtar sa amidacha éagsúla ach bhí seo éonar aige den chéadúir agus bhí an tanna bhí ar na afters agus bhain sé leis na daine sin a gasan tú leo ag afters sin kosher na kosher ear thorne ó le héad agus bhí na charachtar éagsúla rinne sé uaireantain ar ecinn tú fear green ó daoine green atá anna bha ar TikTok nó ar líne beidir nach mín si comá sin sa bhíorhéil gomininic ní bhíon ar sin taíocha beidir ar an Ardán ach sin gur an scríóirt anna bha beidir gur an seo ábhrín ráada bhí sé beidir uair a clig arrád bhí lán arán iontacha an agus bhí an ground go maith bhí roiin tagartaí dus na charachtar nó na charachúir mhór a cháú leis sin dhéanaan sé ach bhá mé an so bud amháin ar chur mé an sunúáin agus seo trocht níos generálte atá aithanta gom ach cé có láidir is atá cultúr Verachá ar gachtain in éireann agus Simon Hennessy is as Black Leodó is dóilm agus roiint in na charachtar rinne sé gur sais cin airfágur Black Lea cúpla duine acu sais dub ceart agus an sin beidir an Russell Garl cinál duine Russell Garl Kelly an sais canún sin aige cé go bhfuil a chanún tain sacasúla sin a hain beidir nach chuirsí iontaché sin ach an charachtar galanta nó breid galanta ach rinne sé roiinfá canúntí Americánacha agus ar nóí ní chasan tú leis an air sin Americánacha ag afters in éireann beidir go raibh sé a dhéanamh chun go mbeadh an seo níos inruachtaine ag pobl níos leithne agus go bhfuil gurbéis na tá geiste go níos déine ach ní dáilm gurbéis sin a bhí an dá ar an rud atá an ná na tagartaí cultúra a rihin leis agus na canúntaí a rihin leis ná canúntaí fánacha nó éagsúla Americánacha agus go raibh bhí sé tá sé níos fearr ag canúntaí Verachá dhéanamh agus fiúháin a bheith ná sin a rá ní Americánach mé ach degan ná braim sé go gur fosa tá sé an éas go bob a bhfuil ar Verachánach agus canút Verachánach a chuirt ach bhíon seo go maith ach bhí sé anspéisiúil an slí go bhfuil daoine go háirthe daoine níos áige agus réir mar haon daoine aráigen is nuair nach bhfuil tácht ráhir le RTE go mbíonn daoine brenn ar YouTube agus le héad go cultúrtha gur seránach an English fair a bhíns in líne seachas éon tácht a bheith leis an éarnachas ina gultúr nó ina saoil agus beidir gneacht daoine go rodíntach é sin ach tá sé anna bhí cínte nach duigh sé siúd ná an slua ná an slúar bhil sé sin díirithe tagartaí cultúrtha dúchais agus an sin sais táid ar stré ar airde go mhór bhréannach idirnáisiúnta ní hééis sin is measa beidir deach daoine ach sin an go sé go duna gan bheith ceangailte leis an gultúir dúchais le na man tú hain ó bheith ólach agus ní trocht ar chuirsí gaig a bháin atá aon sin ach lán gnéad an cultúr gur túisce a rihins tagartaí cultúrtha Americánacha le daoine agus a lehéad. Bhís go le bin afters le Simon Hennessy an tanna fearnacha. Hahan is seolalam bíon seo grannar ach chuir sé méid swinmh go mór faoin gnééis sin de láidreacht cultúr Verachá.